Ṭaybi, ṭaybi, ṭaybi. Ass-a d tameɣra n Nnbi, ferḥent lmuluk igenni, rniɣ ula d nekkini. D tagnit yifen yakk tignatin. D ass yifen yakk ussan n Ṛebbi. D asfugel umuli n Nnbi ucbiḥ, fell-as taẓallit d sslam. D yiwet n tmeɣra i yesduklen yakk imezdaɣ imselmen deg umaḍal. Ala beɛda yeɛna-yaɣ lḥal dagi di Lezzayer, anda tiɣemmar n tmurt-nneɣ yakk akken ma llant sfugulent ass-agi. U tirza-nneɣ i wass-agi tella-d yiwet taddart gar tudrin n Leqbayel ɛlayen, taddart n lɛezz d lḥerma. Tagi d taddart n Iɣil n Uẓru i d-yusan di Bni Dwala. Qqimet yid-neɣ, ur ttixxiret ara. Aṭas i ken-yettrajun i usfugel n umuli n Nnbi ucbiḥ. Azul fell-awen, lmulud tamerbuḥt. Lmulud tamerbuḥt. Ula d kunwi, ɛeslama-nwen. Tilim, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s nnubga-agi-nwen. Labas. Azul fell-awen, azul fell-awen, azul fell-awen, azul fell-awen. Amek tettilim? Amek tettilim? Amek tettilim? Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. I kunwi akk, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ar taddart n Iɣil n Uẓru. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s nnubga-agi-nwen. U tazwara n tirza-nneɣ akked usfugel-nneɣ n umuli n ucbiḥ n Nnbi. Am yal tudrin n Leqbayel, ilaq ad s-nerr leqder i lǧameɛ. Dagi aql-aɣ di rreḥba, ad d-iniɣ, n lǧameɛ n Yiɣil, Mass Dda Meqqran, ad ɣ-d-tiniḍ kan amek i tbeddum asfugel-nwen n umuli n Nnbi. Nekkni nxeddem-as tameɣra i lǧameɛ-agi kan, si ḥertadem a ḥertadem. Alors, à partir du mois d'octobre, nxeddem-as tameɣra, nzellu-as azger, tteddiqen-d lɣaci nniḍen ixerfiyen. Nxeddem-as tameɣra pendant 2 jours. Akkagi, u myal akkagi asfugel n umuli. Mkul aseggas. Mkul aseggas, octobre, novembre. I s-nxeddem tameɣra. Nxeddem-as tameɣra tameqqrant n yumayen akka qqareɣ. Ad neɛreḍ akk, même lberrani ttasen-d. Aṭas n lberrani ttasen-d, ttẓurun dagi kan. Nekkni d ssid-nneɣ. D ssid-nneɣ, numen yis. Akkagi, kunwi yal amuli n Nnbi, d tilawin i d-ittasen, i d-ikeččmen ar lǧameɛ. Voilà, tilawin ttasent ad ẓurent, irgazen ttɣiman am akken neqqim tura nekkni dagi kan. Voilà. n Nnbi, ferḥent lmluk igenni, rniɣ ula d nekkini. Ṭaybi, ṭaybi, ass-a d tameɣra n Nnbi, ferḥent lmluk igenni, rniɣ ula d nekkini. Tirza-nneɣ ɣer taddart Iɣil Buẓru mazal dima tettkemmil i usfuggel n umuli n Nnbi ucbiḥ, fell-as taẓallit n Ṛebbi d sslam. Mbeɛd mi i d-nwala ttṣawer icebḥen di berra, mbeɛd mi i d-nẓur lǧameɛ i yellan d azamul n taddart-agi, nerza-d u nekcem-d s waṭas n lɛezz d ccan ar tzeqqa n lejdud. Tagi d tazeqqa n Nna Werdiya i d-icebḥen s waṭas n lxedma i d-ǧǧan imenza-nneɣ. Merḥba yis-wen, lɛeslama-nwen, s axxam n lejdud. Dagi akk i d-nejwar, am nekk am atmaten-iw. Bismillah min as-sanduq, bismillah min as-sanduq. Ad nezwir ad ig lḥemdu, ad nezwir ad ig lḥemdu. Iɣiwad yandu yetrus lfeḍl n bab-inu. A win yettnuzun ulli, yettjar ma ad yaɣ tistan. Ad ikerru deg rqab, ad irennu deg ṭṭisan. Ad ḥelleleɣ Sidi Ṛebbi, ad yefru ula f yiɣi. Taxsayt-iw tin n Ṛebbi, taxsayt-iw tin n Ṛebbi. D tazeggaɣt am lḥenni, d tazeggaɣt am lḥenni. Ay tt-yefkan d axellaq, mačči d lɛebd imɣelleq. Ad iḥrez Ṛebbi awal-im, a Nna Werdi. Wakka i tettwalim, kunwi, kunemti i ɣ-d-iṭṭafaren, tazeqqa-agi teččur-d, ad d-iniɣ, s idmawen n lxir, d iɛeggalen n taddart, d iqeddacen n taddart, d imezdaɣ n taddart i d-iheggan aṭas leḥwal, aṭas daɣen lxedmat i swayes sfugulen, ad d-iniɣ, amuli n Nnbi ucbiḥ. A Nna Werdi, ɛeslama, mreḥba yes-m. Ad d-iniɣ, kunwi dagi sut taddart Iɣil Buẓru, tesfugulem am kunwi am aṭas n Leqbayel, am aṭas daɣen n lmumnin deg umaḍal, amuli-agi. Akka, ɛuzz Ṛebbi, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, akken d-tusam akk ar ɣur-neɣ, nefṛeḥ yes-wen, argaz tameṭṭut. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Amuli, lmulud, nteg seksu, wa d seksu d taselt, wa d ṭṭɛam, akken i s-neqqar, wa d lecfenǧ, kul yiwen akken s tazmert-is, wa d azru i yuẓaḍ, wa d lexli, wa d timellalin, kul yiwen akken i s-tefka teswiɛt. Ahat wayen nxeddem. Zik-nni ttɣennint tullas, ttɣennint tilawin, kul adrum ad iɣenni. Ur neggan as tura deg yiḍ. Ma d ay tura, a mmi, lqum mačči am zik-nni. Lameɛna, ɣas ma akkagi, kunwi tekkatem, akka tettnaḍaḥem, akka tesseḥbibrem ɣef wayen i d-ǧǧan imenza, akka i nettwali. Nxeddem leɛwayed, leɛwacer. Nxeddem di lmulud. Tanemmirt-im, a Nna Werdi. U d ayen ad nwali akked waṭas, ad d-iniɣ, imezdaɣ n taddart-agi, taddart Iɣil Buẓru. A Dda Meqqran, kečči daɣen d yiwen gar iɛeggalen n taddart-agi. S aṭas n leqdic i d-tettheggim i ddemma, ad d-iniɣ, n tegnit-agi ifazen. Nekni, lmulud nxeddem-it am akken xedmen lejdud-nneɣ, neṭṭafar-it, nxeddem am akka d-qqaren Nna Werdiya, wa d lecfenǧ, wa d lemsemmen, wa d ṭṭɛam, nxeddem akk kullec. Irgazen xeddmen, même irgazen xeddmen urar zik-nni, akka a Nna Werdi. Tilawin ad nnejmaɛent wway gar-asent, xeddment urar, ttqeṣṣirent, ttqeṣṣiren akk iɛeggalen. Akka, ass-agi tjemɛeɣ-d, ad d-iniɣ, tazeqqa-agi yeččuren, yeɛni, d izamulen n zik-nni, yeɛni, amertif yiwen ur yetteffeɣ ara akk syagi, a Dda Meqqran, yeɛni, d ayen yernan azal i tegnit-agi i nesfugul. Tazeqqa-agi kan, tusemma lejdud. Deg-s i d-kkren akk warraw n Awerdiya, atmaten n Awerdiya, nettat s yiman-is, imawlan-is, dagi akk i d-kkren, arrac akk leɛben dagi kan, u xeddmen, yeɛni, tameɣra n lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Selma. Akka ihi, imi tella daɣen tagnit-agi n Ṭaybi, tagnit usfuggel n umuli n Nnbi, d yiwet tegnit n lferḥ, lferḥ yetteqqen-d lferḥ ar ɣur-s. Wa tura ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i ucewwiq-agi, ur k-tuqna lḥenni, imi yal axxam ur ixellu ara deg-s lḥenni di tegnit am tagi. Ad nsel i ucewwiq n Nna Turkiya, wa d-nuɣal mbeɛd ayenni. Ad nebdu, ad nebdu ya Nnbi. Ad nernu lmuluk yellan deg igenni. Ad yers uḍebsi, ad yernu lḥenni, ad yeqqen weqcic, Ṛebbi ad t-ihenni. Tanemmirt-im, a Nna Turkiya, akka i d-twalam, akkagi i tteqqnen igerdan-nneɣ lḥenni d usfuggel deg umuli n Nnbi, fell-as Ṛebbi iṣelli u isellem. Akka i nettwali daɣen dima inebgawen n lḥerma n taddart Iɣil Buẓru, usan-d s ṭṭaqa, akka d nutni i yebɣan ad d-idiren yid-neɣ di tegnit-agi n lferḥ. Nna Seɛdiya daɣen d yiwet gar iɛeggalen n taddart-agi. A Nna Seɛdiya, azul, merḥba yis-m. Kemmini, akken nwala tura igerdan-agi umi neqqen lḥenni, ffɣen ar taddart, d tirebbuyaɛ, d tirebbuyaɛ, ttḍewwiren-d akk ixxamen n taddart, sṭebṭuben, kkaten akkagi tawwurt, u at uxxam ilaq ad d-ldin tawwurt, u ad ten-qablen s lxir, s ddɛawi lxir daɣen. Yerbeḥ. Ssuturen lxir, Allah ibarek, a lǧiran ukelli, ad bedden akk axxam axxam, kul yiwen ad as-d-yefk ayen mu yezmer. Ad nferḥ akk yis-sen, ad ruḥen akk warrac irkelli, kra n wanda yella uqrur, taqrurt, axxam axxam, ad d-ɛeddin irkelli, kul yiwen ayen mu yezmer ad as-t-id-yefk, ad d-llin tawwurt s ddeɛwa n lxir, kul yiwen ayen mu yezmer ad as-t-id-imudd. Akken daɣen llan akken ixxamen anda wi i d-ttlalen ar ɣur-sen igerdan akkenni di tallit-nni n lmulud, ttsemmin-asen daɣen, neɣ ttsemmin fell-asen lmulud. Llan nekkni lejdud-nneɣ, ma ad d-yernu uqrur ar ɣur-sen, ad s-semmin lmulud, ad ferḥen akk yis, ad gen imensi. U kemmini daɣen, a Nna Seɛdi, gar tilawin i yessnen akka ad sreqsen, wa zuznen igerdan, ahat am d-nsel. Ad k-d-iniɣ, neqqar-as: ay a lxir-inu, semmi deg urebbi-inu, eǧǧ-iyi-t a bab-inu, s yis yeɛmer wexxam-inu, ay a lxir-inu, fukkent fell-i tlufa, ncɛel lmeṣbaḥ, nḍeqqer isufa, ar ɣur-i mmi d lḥerz lfeṭṭa. Ad ten-iḥrez Ṛebbi daɣen, ncallah. D lufert tigi i d leɛwayed akkagi n tmurt n Leqbayel, d leɛwayed i yellan d imerkantiyen, lameɛna daɣen ṭaybi, ttawin-t igerdan akka i d-tenna tura Nna Seɛdiya, wakka ara d-nwali tura i ttṣawer, ara d-nwali, tteffaɣen d tirebbuyaɛ, d tirebbuyaɛ, sṭebṭuben ar ixxamen n lmumnin, u ttellin-d ixxamen, qqaren belli ulac axxam ur d-ittellin ara tawwurt, u ttqabalen-ten, ttqabalen igerdan-nni s lxir, s wayen i d-ifka Ṛebbi, ama d tamellalt, ama d tameqruṭ, ama d timsemment, ama d taxfaft. Akkagi i gant leɛwayed-nneɣ, kul lɛada s uzamul, kul lɛada s umezruy-is. Ihi, mbeɛd igerdan-nni daɣen ad ttaken ddeɛwa lxir i bab uxxam. Ad nwali ttṣawr-agi, wa d-nuɣal ar ɣur-wen. Iɣil Buẓru ṭṭuqten daɣen, axaṭer mačči ala sut taddart i yesfuglen, lameɛna daɣen gren tiɣri i waṭas inebgawen i d-yusan ar ɣur-sen s lɛezz d lḥerma, akka ad sfuglen yis-sen ass n lmulud, ugar-asen Mass Ɛebdelwahab. Azul, merḥba yes-k a Ɛebdelwahab. Merḥba yes-wen s kra d-yerzan ar dagi ɣur-neɣ, ama d kenwi, ama d lberrani d-yusan. Keččini a Lwahab, si taddart nniḍen, ma ulac aɣilif? Keččini si taddart Tiɣilt Meḥmud, lɛerc Lmeɛtqa. Kunwi daɣen tesfugulem ar ɣur-wen amulud, Ɛebdelwahab, tesfugulem amuli n Nnbi. Akka, tameɣra n Nnbi d isem-is i d nneɛt-is, d tameɣra, ama s imeqqranen di lǧameɛ, di jmaɛt d irgazen, ama d arrac deg uzniq, ama d tilawin deg yexxamen, feṭṭlen akk ass-agi. Keččini daɣen, Ɛebdelwahab, gar wid yesseḥbabren ɣef leɛwayed, tesseḥbabreḍ daɣen ɣef wayen i d-ǧǧan imenza, u tettawiḍ daɣen tibuɣarin, icewwiqen, ula d imeddaḥen daɣen. Akka, s tidet, akken s-yenna Yidir, yenna-yas ulamma laẓ yettwassen, lḥaf yezzuzen-it ccna. Ccna tadyanit taṣufit, makken ad d-ines s taɛrabt lfalsafa taruḥanit. Akka. C'est une philosophie spirituelle. Ameddaḥ. Akka, ilmend n wayagi, di kul tamurt, akken llan zik, uma tura yenqes cwiya, mais ass n lmulud, kul taddart tnejmaɛ lexwan-ines, ama d lexwan ama d tixewniyin, ttawin-d lmudawala, ttdekkiren, ttmeddiḥen Rrsul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ma ulac uɣilif dɣa tagi d tagnit, ahat yurk wigi d-iḥeḍren yid-neɣ, udmawen-agi n lxir, bɣan ad slen i udekker-agi, bɣan ad slen i wacu i ɣ-d-theggaḍ, ahat d tarzeft i yakk wid i ɣ-d-ittwalin s umata. Akka, ad d-awiɣ yiwen n lemdiḥ kan akka mecṭuḥen f Rrsul Sidna Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ɣur-k asiweḍ. S lḥerz-inek, s teɣzi n leɛmer-ik. Ad ṣelliɣ a Nnbi fell-ak, taṣebḥit deg lmulud. Ṣṣalat ɣef ucbiḥ n Rrsul, ad netteg meḥḥun ddnub. Ssiraṭ ar d aɣ-yezger, am lebraq deg wass n ṛṛɛud. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasul Allah. Ad ṣelliɣ a Nnbi fell-ak, d aẓidan deg ma ma ttmar. Fell-ak ṣellan iẓɛlak, di lbabur mi ara isafar. Taẓallit di Lmadina, f uẓekka n Sidna Ɛumar. Ad ṣelliɣ a Nnbi fell-ak, d aẓidan deg ma ma lǧud. Fell-ak ṣellan iẓɛlak, di lbabur mi ara ten-ihuz. Taẓallit di Lmadina, f uẓekka n Nnbi ameɛzuz. Nnbi ameɛzuz, fell-as Rebbi, taẓallit n Rebbi. Akkagi, yeɛni, aksum-ik yakk ad icerrew, akka i d-nenna, kul yiwen amek isfugul lmulud. Akkagi, Ɛebdelwahab, wagi d lemdiḥ, wagi deg wayen yeɛnan ameddaḥ n unbi ucbiḥ. Daɣen tettawiḍ tibuɣarin akkagi, qqaren ṣṣḥab n zik, yal axxam, ulac axxam-nneɣ, ulac axxam anda ur nsell ara i tbuɣarin, ama temɣarin, ama daɣen ula d irgazen zik ttawin akkagi asbuɣer-agi. S tidet, d awal lɛali i d-tenniḍ, imi ass-agi atan d tameɣra n Nnbi d lmulud, ṣṣeḥḥa d lehna. Ayen yeɛnan, ayen icudden akk ar Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad t-naf di tmedyazt, di leɛwayed, uma ma d-nehder akka f lmulud, llant temnaḍin yesɛan amud, qqaren-as amud n Nnbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttektilin yis, ttɛecciren yis. Uma di tbuɣarin-agi ɣef wagi ad d-nehder, llant temnaḍin di tmurt n Leqbayel, qqaren-as aṣelli. Xas d tibuɣarin d leḥlim, d aṣelli. Irgazen di tejmaɛt akken iṣelli-d ɣef Nnbi. Lḥaǧa akk-in qqaren-as daɣen lmebdi icudd s aṣelli. Ma ur tṣellaḍ ara, ur tbedduḍ ara. Akkagi, zik, yakk imenza-nneɣ, akka i d-qqaren, ula i tejmaɛin, ula di zzwaǧ, ula ma ad isuter wabɛaḍ lḥaǧa, qqaren-ak, ma ur iṣella ara ɣef nnbi ucbiḥ, ur d-ibeddu ara awal-is. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Imi Rasul Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ɛedda 14 leqrun-agi i iɛeddan, i yezrin akken i fell-as. Meɛna yeǧǧa-d sser-is, d awal-is, d lxir-is, yis akk i tleḥḥu tmetti taqbaylit. Ad fakeɣ yid-k akkagi s usbuɣer akkagi d amecṭuḥ, ma ulac uɣilif? Ulac uɣilif, s teɣzi leɛmer-nwen akk a sidi. A ɣur-k asiweḍ. Ad nṣelli f nnbi Muḥemmed Lɛerbi, ɣef teddun lerkab s axxam n Ṛebbi. Ayagi n lferḥ, ḥerz-it mulani. Lḥenni uqerḍis, tabaqit n nnḥas, ɣas neqqen lḥenni, ay izem aɣilas. Siɣartent. Awit-d lḥenni, rnut-d lmeɛtred, ad d-rset lemluk n Nnbi Muḥemmed. Ɣas neqqen lḥenni, ay ileɣ n ddheb. Ass-a d aseɛdi, azekka akter. Ad d-rset lemluk n Nnbi Lmextar. Ɣas neqqen lḥenni, i ddeḥ bu tɣemmar. Akka ihi, kunwi i ɣ-d-iṭṭafaren, mazal dima lferḥ-nneɣ, asfugel-nneɣ daɣen s umuli ucbiḥ n Nnbi tettkemmil dima di tzeqqa-agi i d-yellan deg uɣil Buẓru, dagi di Bni Dwala. Ad d-iniɣ belli nettkemmil dima s wawal ẓiden, ḥlawen, s telqayt daɣen n wawal n tmaziɣt, tiḥeddadin n wawal, snat, ad d-iniɣ, tsukrin, Malika akked Sara, ad s-d-tsel, yiwet txeddem acewwiq, tayeḍ txeddem tamedyazt. Ɣur-kent asiweḍ, Malika d Sara. Adrar n Ǧerǧer ɛzizen, a win ifazen, iḥubb-ik ul-iw aṭas. Ṣṣbeḥ n Ṛebbi k-iɛuzzen, deg-k kulci yuzen. Lxir-ik yettidir kul ass. Azul fell-awen a wid i d-yusan, d lmulud n Nnbi ad nefreḥ d lawan, kra n wid i d-yerzan mlalen-d am yitran. Azul fell-awen a tarwa idurar, lhiba n yizmawen azaɣar tuddar, nekni gar-awen ur ittecceḍ uḍar. Azul i wid meẓẓiyen, azul i wid meẓẓiyen, d kenwi d tafat uzekka. Azul i yinebgawen akken ma llan s lǧemla, ur tettuɣ wid ixeddmen seg wul yeṣfan d nniya. I d-trebbaḍ deg irgazen, i d-trebbaḍ deg irgazen. At wawal yerẓan. I d-trebbaḍ deg irgazen. At wawal yerẓan. Kul yiwen yecba ɣilas. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad iḥrez Ṛebbi awal-nkent. Akka, d tagi i d tajaddit, tagi daɣen d tamedyazt, d wawal i d-ǧǧan imenza, yal awal s lḥeqq-is, yal awal s wazal-is. Mazal dima nettkemmil yid-wen lferḥ n wass-agi, Lmulud Aseɛdi, akka nettawi u nesfuggul Ṭaybi, inebgawen-nneɣ, neɣ nekkni d inebgawen-nsen, dagi d iqeddacen n taddart Iɣil n Buẓru, anda i d-nerza ar ɣur-sen akken nesfuggel yid-sen tameɣra-agi. Ad d-yili yid-i Mass Ǧamal Dekkun, winna i yellan ɣef uqerru n yiwet n tesqamut i iqeddcen dagi s wazal ameqqran. Mass Ǧekkun, azul, merḥba yes-k. Azul, merḥba yes-wen. Ad wen-iniɣ Lmulud Aseɛdi, s yisem-iw, s yisem imezdaɣ n taddart n Iɣil Buẓru, s yisem iɛeggalen n tdukla tadelsant Tafrara. Ad wen-nini merḥba yes-wen, ad wen-ibarek Ṛebbi mi textarem ad tesɛeddim yid-neɣ ass amerbuḥ am wagi di taddart n Iɣil Buẓru. Merḥba yes-wen, axxam d axxam-nwen. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ kan, a Ǧamal, yeɛni kunwi i d-iheggan akk leqdic-agi, yeɛni ɣef teɣzi useggas, mačči ala di Lmulud i tqeddcem, lameɛna tqeddcem ɣef teɣzi useggas, ɣef ḍul n wussan i d-ifka Rebbi, tqeddcem u tettakkem-d lwelha ɣef wayen yeɛnan yakk taddart-nwen. Nekkni d tadukla tadelsant. Anɛam. Meɛna ɣur-neɣ kulci, yal lḥaǧa d la culture. Nekker-id tadukla-agi-nneɣ, imu nsemma Tafrara, à base n wayen i neḥfeḍ ar lejdud-nneɣ, s imeqqranen-nneɣ, imi ɣ-sseḥfaḍen dakken ayen ilhan ilaq bnadem ad ixdem i taddart-is, i tcemlit, i wakken ad tt-nefɛen yakk lɣaci seg-s. Syenna i ɣ-d-tekka tikti akken ad d-nekker l'association. Nxeddem aseggas complet. Nxeddem, nettnal di yal lḥaǧa. Ama d tezdeg, ama d tazmert, ama d aɛawen i imeɣban, ama nettsi yakk ad d-nnal kulci di taddart-nneɣ. D yiwet n tdukla ur yeffiɣen ara si leɛwayed n taddart, Leqbayel, Izzayriyen merra, nxeddem f taddart-nneɣ. Akka, d tidet, a Ǧamal, yeɛni tizdeg neɣ aseḥbiber ɣef twennaḍt, tadukli daɣen, d ayen i d-yeǧǧa ucbiḥ Nnbi, fell-as Rebbi iṣelli u isellem, yeɛni ula d kunwi dagi di taddart tefkam lwelha, yeɛni annect-agi yella di tudert-nneɣ nekkni s Imaziɣen, nekkni s Leqbayel, d ayen yellan di tudert n yal ass. Akka, a Ǧamal, u qqaren daymen taddart neɣ yal tamnaḍt s ilemẓiyen-is, lameɛna daɣen s imeqqranen-ines, d imeqqranen n taddart, kunwi imeqqranen teǧǧam-ten i uswelleh, i nnṣayeḥ, ad wen-seknen abrid lxir ad teddum yid-s, kunwi s ilmeẓyen txeddmem, tqeddcem, yeɛni s iɣallen-nwen. Nekkni s ilmeẓyen, aqla dagi akka i d-zwareɣ deg wawal, seg imeqqranen-nneɣ i d-neḥfeḍ, imi tagi c'est une culture ɣer-neɣ, ilmeẓyen qeddcen ɣef taddart, akken qeddcen imɣaren, mi lwelha, neɣ ahat newwi-d kullec seg imeqqranen-nneɣ, deg-sen i d-neḥfeḍ, deg-sen i d-netɛellem, alammi d-neggra ula d nekkni s ilmeẓyen, nni-as neqleɛ da, imi nxeddem ɣef taddart, ɣef wayen yeɛnan taddart, ɣef wayen ad d-yawin nnfeɛ d lfayda i taddart-nneɣ i merra. Tanemmirt-ik, a Ǧamal, tanemmirt yakk ilmeẓyen daɣen imeqqranen n taddart Iɣil n Buẓru, mačči ala d tasqamut Tafrara i ixeddmen, ula daɣen leqdic-agi akk i tettwalim akkagi, leɛwayed-nneɣ akk i tettwalim, yeḥyan-t-id akkagi urfiq-nneɣ Aḥsen Bessaleḥ, i ɣ-d-iɛerḍen netta ar dagi, i d-iheggan leqdic-agi i tettwalim. Azul fell-ak, Aḥsen, ad k-yeǧǧ Rebbi dima d lewfer i taddart-ik, i twacult-ik, i Lezzayer merra. Iga d ttaseɣ-d ɣer-wen, ass-agi tusam-d ar ɣur-i, yeɛni s lferḥ d ameqqran, en tant que walaɣ-kem tbeddem-iyi-d ɣef umnar deg wass icebḥen am ass-agi, deg wass n lferḥ am ass-agi, deg wass n Lmulud. Yani, ulac acu ad d-rnuɣ nnig wayen d-nnan yergazen n taddart-iw, neɣ les jeunes n taddart-iw, neɣ tilawin n taddart-iw, s isefra-nsen, s tbuɣarin-nsen, s lehdur-nsen ḥlawen. Yani, ulac d acu ara d-rnuɣ nnig wayen d-nnan nitni. Yani, ccɣel gan-iyi udem, ad sen-ibarek Rebbi, cebbḥen-iyi, ad ten-icebbeḥ Rebbi, u tcebbḥem-iyi daɣen i kunwi i yi-yefkan azal, tusam-d ar dagi ar ɣur-i ar taddart, i wakken, yani, ad d-nefk les traditions. Yani, teẓram belli kesbeɣ aṭas n leḥwayeǧ, d annect-agi, ad iniɣ i ken-id-yesweṣlen, bac tusam-d ar taddart n Yiɣil Beẓru, bac twalim leɛwayed, les traditions-nneɣ. Voilà, a gma. Aḥsen keččini tqeddceḍ ɣef yakk ayen yesɛan, ad d-iniɣ ayen icudden ar tjaddit, ama di llebsa, ama di leɛwayed, yurk akkagi, ama di uheggi n tmeɣriwin. Deg wagi daɣen, yani, tesfuguleḍ yurk aṭas, aṭas n tegnatin, aṭas n tmeɣriwin, s wayen icudden ar tjaddit, yani, d ayen yesɛan azal. Ur tufiḍ ara, yani, ad d-iniɣ, uguren deg wannect-agi, akka d-teḥyuḍ ayen i d-ǧǧan imenza? Uguren ur d-ufiɣ ara, a gma, nekkini, en tant que, ayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ refdeɣ-t, ḥemmleɣ-t, xeddmeɣ, yani, de bon cœur, yani, seg wul-iw i ḥemmleɣ. Nekkini, ɣur-i ma waliɣ tacemmaɛt neɣ lmeṣbeḥ neɣ tazeqqa yecban tagi, neɣ ayen yernan taqbaylit d tjaddit-nneɣ, icba-yi Rebbi, ur s-nettsemmi ara ugur. Ur yezmir ad t-id-neqqaren même pas s ugur. Alors, nekkini, lferḥ am wagi, les traditions-agi d-ǧǧan, ayen d-ǧǧan lejdud-inu, akken d-tenna Suhila, acḥal d abrid ad s-sewṣleɣ sslam d ameqqran, akken i d-teqqar di les plateaux-ines, d ixulaf uzekka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni, akka i d-neqqar, ilmeẓyen n wass-agi ilaq ad ilin, yeɛni, d ixulaf n tidet uzekka. Tanemmirt-ik, a Ben Ṣaleḥ, yeɛni, ahat awal ara ɣ-d-tiniḍ ar taggara, axaṭer, yeɛni, ayen i d-theggaḍ, ayen swayes i t-newzen ur iwezzan ara. Ad k-iɛuzz Rebbi, ṣaḥit, a gma. Bon, tamezwarut, bɣiɣ kan ad d-iniɣ tella yiwet lḥaǧa, l'encouragement, le passage-inu amezwaru, yeɛni, wi ifetḥen tiwwura n tilivizyu tis rebɛa, d wagi tettwalim zdat-wen, yeɛni, la première émission mi d-usiɣ, d wagi i yellan zdat-wen, i yeldin tiwwura, akken teldi akk i les jeunes, akken teldi akk i lɛibad meqqren, yeɛni, même keččini, ad k-ibarek Rebbi, ferḥeɣ aṭas, aṭas, tenniḍ-iyi-d nǧer abrid, ur ttuɣ ara awal-ik, tenniḍ-iyi-d nǧer abrid, kemmel-it. Tecfiḍ asmi i t-id-tenniḍ normalement. Akka, cfiɣ. Alors, bon, meqbel ad d-iniɣ, mačči d yiwen i iqedcen ukudi, aṭas i yellan ukudi, yeɛni di tzeqqa-agi bac ssewjdeɣ-tt-id, llan ugad d-isewwen, yeɛni akken teẓram udmawen, twalam ass-agi tettwalim-ten ukudi di les plateaux, Nna Zahra, Nna Terkiya, la tlawin n taddart-nneɣ timeqqranin s teɣzi n leɛmer-nsent, ad sent-iniɣ tanemmirt. Ad s-d-iniɣ, yeɛni, Nna Werdiya, axxam-is, teldi tiwwura n uxxam-is, d ayen teḥwaǧeḍ ama ṣṣbeḥ ama tameddit, yeɛni tusa-d s lferḥ d ameqqran. Llan lǧiran i yellan dagi. Mkul yiwen s yisem-is, zemreɣ ad s-iniɣ daɣen tanemmirt i Ǧuɣa i d-ifkan les costumes, les robes kabyles, bla ma ttuɣ, ad s-iniɣ tanemmirt ɣef les costumes. L'association Tafrara, Ǧamal, les jeunes n taddart-iw yukelli, yeɛni ferḥeɣ d ameqqran wid i ɣ-d-ittwalin si berra. Voilà, ass-agi tusa-d ɣer-neɣ TV4, yeɛni tnewwer-aneɣ, nefreḥ yis aṭas, nefreḥ s lmulud-agi, s isewwiyen-agi, yeɛni win umi ttuɣ isem-is, ad iyi-isemmeḥ. Awal aneggaru ara d-iniɣ, ad s-iniɣ i gma, kulci mebruk, yerna ɣur-s uqcic, ṣafi yumayen. Ad s-iniɣ, Allah yesselmek, ad s-iniɣ d amerẓuq, ncallah. Leɛqub ar wiyaḍ, leɛqub ar ɣer-neɣ akk ula d nekkni. Ṣaḥa lmulud-nwen, tanemmirt-nwen, tanemmirt ula d keččini, en tant que tersiḍ-d ar taddart-nneɣ, s yisem n Yiɣil Beẓru. Tanemmirt-ik a Ḥsen, s teɣzi n leɛmer-ik, s teɣzi n leɛmer yakk imezdaɣ iqeddacen n taddart Iɣil Beẓru, s teɣzi n leɛmer yakk wid i iqedcen yid-neɣ. Akka i d-nenna kunemti i ɣ-d-iṭṭafaren, tettwalim akk akkagi ccbaḥa, tudert iqbayliyen. Tettwalim daɣen yakk ayen i d-yettwaheggan i ddemma usfuggel n umulud, ad d-iniɣ, neɣ n Ṭaybi, akka i neqqar nekkni, neɣ asfuggel n umuli n Nnbi ucbiḥ, ama nettwali asfenǧ, nettwali lemsemmen, nettwali lmeqruṭ, nettwali seksu bu leḥwal, nettwali aṭas, aṭas, aṭas n wučči. Ayagi thegga-t-id Nna Zahra, nennum-itt Nna Zahra, nettat daɣen tennum. Azul fell-am, a Nna Zahra, merḥba yes-m, lmulud aseɛdi. S lxir fell-awen. Lmulud aseɛdi amerbuḥ, ad d-yawin lehna, ad d-yawin lɣella, ara d-yawin ṣṣaba. Aṭṭay Ṛebbi d lmulud aseɛdi f ara rebḥen akk lumma. Nekkni deg wass n lmulud nxeddem taḥrirt. Taḥrirt, deg yiḍ n lmulud, ad d-neddem awren, ad t-nerr ar lkanun, i tarbut tajdiṭ, ad s-nuqem ciṭ n zzit, ciṭ n lemleḥ, ad t-nergwi akkagi, arma yeffeɣ-d taḥrirt, nessett-itt tagi. U nxeddem, nessewway cclaḍ, nessewway lemsemmen, nessewway afḍir, nessewway akk lqut-agi-ni. Nxeddem lqut, nxeddem seksu, ad neɛreḍ akk at wexxam, ad neɛreḍ akk tiwelliyin, bac akken ad nexdem lmulud jmiɛ. Ad neffeɣ ar wezniq. Ad neffeɣ ar wezniq, ad nɣenni, ad necɛel akk ticemmuɛin, ad nettɣenni. Akken ma llan akk, ama d igerdan, ama d imɣaren, ama d-ffɣen irkelli-kent, nferreḥ s lmulud. Lmulud aseɛd amerbuḥ, ara d-yawin lehna, ad d-yawin leɣna, ad d-yawin lbaraka. Lmulud aseɛd amerbuḥ. Nekni wagi d aɣrum n sebɛa leḥwal, nettuqam-as lebṣel, ticcert, nettuqam-as nneɛneɛ, akk ayen yellan deg lexla nettekkes-it-id, lebṣel azegzaw, ticcert tazegzawt. Wagi d berkukes n sebɛa, uqmeɣ-as llubyan, llubyan n tmurt, llubyan tineslemt, tmurt i s-neqqar, nuqmeɣ-as lḥemmeẓ, ayaziḍ tmurt, zliɣ-t-id, atan ssewweɣ-t-id. Yis, wagi d tarirast, seksu d tarirast. Wihin d lmeqruṭ. Wihin i ttawin teslatin zik, ulac les gâteaux, ulac. Wagi lɛam n 62. Lmeqruṭ-agi nxeddem-it s uɣerbal. Ur yesɛi udi, ur yesɛi, nxeddem-it s zzit. Wihin d aresfenǧ. Wihin d aresfenǧ, nɛerk-it, nessewway-it, mkul munasabat yettili wihin-a. Wagi d afḍir. Afḍir-agi yesɛa aṭas, tlata lmunasabat, yesɛa deg yennayer, nxeddem-it deg yennayer, au même temps mi ara d-ilal uqcic, ad t-negzem netta d seksu, ad t-nferq akk i lǧiran, s tmellalin s ufḍir-agi. Ama d lmesmed-agi, ama d afḍir-agi. Wagi d aɣrum aquran, nsett yis leǧwaz, nsett akk yis ayen ilaqen. Yesɛa zzit tmurt, ur s-nettuqam asango, zzit tmurt i s-nxeddem. Wagi d aḍebsi lḥenni, i s-netteqqen i lḥenni, neqqen-as i Ɛimad s lehna d ṣṣeḥḥa, ad t-iɛawen Ṛebbi i ccɣel-is. Déjà, en même temps, atan yesɛedda-d taɣect. Ncallah ad terbeḥ akk fell-as lumma, ad terbeḥ akk taddart n At Zellal fell-as. Akk tmurt-agi-ni i ɣer i d-nruḥ, i ɣ-d-illin tiwwura, ad ten-ncekkeṛ aṭas, aṭas, s umeqqran, s umecṭuḥ, s wergaz, s umɣar, s umecṭuḥ, akken ma tellam. A wen-ibarek Ṛebbi, imi ɣ-d-tellim tiwwura deg yexxamen-nwen, tɛuzzem-aɣ, tqudrem-aɣ, d acu i ɣ-yeswa ass-agi-ni? Ad nɛeddi nawi aqerruy-nneɣ deg igenni. A wen-ibarek Ṛebbi, a taddart At Weẓru, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ awal n taggara, ad d-sellmeɣ ɣef taddart-iw, taddart n At Zellal, tamurt n Ccix Ameqqran, ad sellmeɣ akk ɣef yessetma, akk taddart n At Zellal s umeqqran s umecṭuḥ, ad sellmeɣ ɣef yelli yellan i Fransa d yessi-s d wergaz-is, bla ma ttuɣ akk wid i yettilin, ad cekkreɣ weltma tameqqrant, ɣur-s i senndeɣ, ad as-d-ifk Ṛebbi ccfa, ad d-ifk Ṛebbi akk ccfa i imuḍinen, kra n win ihelken ad as-d-ifk Ṛebbi ccfa, ad ṭṭeg Ṛebbi d lmulud aseɛd amerbuḥ, ara d-yawin lehna, ara d-yawin ṣṣaba, ara d-yawin lɣella. Ad cekkreɣ Ḥsen Ben Ṣaleḥ, netta i yi-d-yessufɣen, netta i yi-d-yessufɣen daxel n wexxam, yid-s i xeddmeɣ acḥal n snin-agi i bdiɣ leɣna, i bdiɣ ccna, i bdiɣ ayen l'exposition-agi, d argaz lɛali, ncallah ad tafat ar zdat, ad t-id-iwala Ṛebbi, ad s-d-ifk Ṛebbi dderya ṣṣalḥa, ad s-d-ifk Ṛebbi tameṭṭut ara yaf deg ufus-is, ad t-iɛin Ṛebbi, ncallah ur iɣelli ara, ncallah ad ikemmel ar zdat. Tanemmirt-im, tanemmirt-im a Nna Werdi, a Nna Zehra, s teɣzi leɛmer-im. Tanemmirt-im a Nna Zehra, s teɣzi leɛmer-im, awal-im ẓid am tamemt. Akka, ihi, d tigi i d leɛwayed-nneɣ, d tigi d tiktiwin i d-ǧǧan lejdud-nneɣ i usfuggel n tmeɣriwin, aṭas n tmeɣriwin, aṭas daɣen n tegnatin. Ass-agi tellam-d yid-neɣ si tzeqqa-agi, ad d-iniɣ n Nna Werdiya, i yellan dagi deg Iɣil Buẓru, di Nat Dwala. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa, kunemti, kunwi i d-iqqimen yid-neɣ. Ad d-iniɣ kan belli tura leɛraḍa-inu yakk sut taddart, yakk wid i d-iḥeḍren, axaṭer mačči yakk akkagi tettwalim-ten-id akkagi, imi tzeqqa-agi mecṭuḥet cwiya. Atna leɛraḍa i nutni, akka d-asen ad nfak tadwilt n wass-agi s ccna, s ucewwiq daɣen, dima i icudden ar leɛwayed-nneɣ. Ad d-iniɣ belli tadwilt-agi tella-d akkagi yid-wen si Nat Dwala. D tadwilt i d-lliɣ nekki akkagi d tama lemri Rafiq Tudaft, s uwelleh temḍebbert, ad d-iniɣ Suhila Muḥendi. Tanemmirt daɣen yakk les caméramans i d-illan yid-neɣ, ama d Daraǧi, ama d Amin, ama daɣen, ad d-iniɣ wid itxeṣṣen di ṣṣut, Xalil, akkagi, ɛṭiken ṣṣeḥḥa yakk kunwi i d-ibedden yid-neɣ, ɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥsen Beṣṣaleḥ. Qqimet di lehna d lxir, ad isṭuqqet Rebbi ssaɛa zeddigen, ssaɛa n lferḥ. Qqimet di lehna, ǧǧiɣ-awen lxir.